setiap geutanyoe umat Islam nyoe, panutan tanyoe hana laén, yaitu Nabi Muhammad. Panutan utama geutanyoe hana laén, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, selamatnya seorang hamba, selamatnya seorang manusia, selamatnya seorang umat apabila dia jadikan nabinya itu sebagai suri tauladan bagi dirinya. Itu dia. Namun, hanya boleh tateupeue ibu bapak, apa saja yang mesti kita ikuti pada diri seorang Rasulullah. Sementara tanyoe taduek ngon Rasul tak pernah, meurumpok ngon Nabi hana pernah. Jadi ternyata di dalam Sirah An-Nabawiyah, dalam sejarah-sejarah Nabi nyoe ibu bapak mengatakan bahwa ada empat pokok geutanyoe, ada empat pokok yang apabila kita mau mengikutinya, mau kita berusaha untuk mengamalkannya, insya Allah tanyoe nyoe akan menjadi bagian umat yang di mana nabinya itu kita jadikan sebagai suri tauladan bagi geutanyoe. Nah ya, Nabi itu ibu bapak kita sama-sama geutanyoe teupeue bahwa Nabi itu bersifat dengan empat sifat. Nah ya, Nabi tanyoe nyoe na sifeuet geuh nyan peuet boh sifeuet. Yang pertama siddiq, amanah, tabligh, dan fatanah. Siddiq, Nabi tak pernah berbohong, selalu jujur. Maka yang ini sebenarnya kita aplikasikan juga bagi kita umat Nabi Muhammad dalam kehidupan tanyoe tiep uroe. Itu dia. Baik dalam tanyoe meukeuluwarga, dalam tanyoe bermasyarakat, dalam tanyoe berprovinsi atau bernegara sekalipun. Maka kalau jujur kita kedepankan, bohong yang kita belakangi, insya Allah ibu bapak, kehidupan tanyoe di dunia, bahkan di akhirat nanti akan menjadi kehidupan yang bahagia adanya. Nyoe ibu bapak lôn tuan ban bandum. Untuk berlaku jujur nyoe memang berat, sulit. Terkadang bagi geutanyoe nyoe kakak abang, bagi geutanyoe ibu, kadang-kadang sulit nyoe jeuet keu muayang. Ngon uap muayang-muayang, ngon nyan tanyoe meusulet. Lagèe nyan. Banyak nyan. Berita yang pendek trok bak tanyoe, kemudian tapoles agak panyang biôh. Kemudian trok bak gob laén poles lom panyang lom. Apalagi sekarang ini zamannya media sosial. Sedikit permasalahan bisa dibumbui ketika itu hingga menjadi saboh kasus. Maka bak watèe nyoe ibu bapak lôn tuan ban bandum, peran kita seorang mukmin yang bernabikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada dasarnya sudah kita tinggalkan untuk menteladani, yaitu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka nyoe bapak lôn tuan ban bandum, maka berlaku jujurlah di segala bidang, walaupun itu pahit. Lagèe nyan, bila sidroe pemimpin sudah mulai pandai berbohong dengan rakyatnya, maka bansaboh rakyatnya ibu bapak akan merasa rugi. Apabila seorang ayah sudah pandai berbohong dalam keluarganya, maka sekeluarga itu akan rugi. Dan tanpa kita sadari, abang lôn tuan ban bandum, bila sidroe ayah ka mulai sulet bak mak, kemudian seorang istri sudah mulai tak yakin kepada suaminya, ini bertanda retaknya pondasi dasar kebahagiaan di dalam rumah tangga itu sendiri. Bukankah kita berharap rumah tangga tanyoe nyoe beumawaddah warahmah dan sakinah? Sementara yang menghancurkan itu semua tak lain adalah diri kita sendiri dengan sebab na berbohong di dalam suami istri. Kalaulah seandainya abang ngon inong tanyoe, kalau seandainya kakak dengan suami kita, orang yang paling dekat dengan kita, tak bisa kita jujur dengan mereka, dengan siapa lagi kita akan berjujur di kemudian hari? Lagèe nyan. Makanya abang-abang lôn tuan ban bandum, kalau bisalah ya, kalau bisa, dalam hal sesepele apapun, siddiq, benar, jujur, itu mesti kita aplikasikan. Seorang ibu, ketika mereka mendidik anaknya, watèe aneuk tanyoe dilakèe kue bak tanyoe, "Mak, mak bloe nyoe, mak," singoh tabloe. Tapi hana tabloe, tanpa sadar ketika itu kita sudah membohongi anak kita. Ya, dan watèe tapeusulet aneuk, tapeungeut aneuk lagèe nyan, tanpa kita sadari, kita sedang mendidik anak-anak kita, generasi untuk menjadi generasi pembohong di masa yang akan datang. Makanya adik-adik tuan bandum, ibu-ibu, lagèe geupeugah lé Abi bunoe, 20 tahun ke depan, nyoe aneuk-aneuk tanyoe, nyoe kakak tuan nyang peukong agama singoh. Seumeujid bak jaroe awak nyoe, dayah bak jaroe awak nyoe, panitia-panitia singoh awak nyoe, kemudian meunasah bak awak nyoe, acara keagamaan pada mereka. Tapi bila kita tinggalkan setelah kematian kita generasi yang minim ilmu agama, bagaimanakah keadaan agama kita di masa yang akan datang? Maka nyoe malam nyoe, 20 thon ukeue singoh, bang. Bagaimana keadaan agama di Aceh nyoe? Anco atau hana anco, nyoe tergantung jinoe kon bak aneuk-aneuk nyoe. Tapi peue cit tergantung kepada ayah dan ibunya sekarang. Bila kita yakin untuk mendidik mereka, insya Allah aneuk-aneuk tanyoe nyan jeuet keu tameng dasar, nyang jeuet keu pondasi dasar, benteng utama untuk mempertahankan agama Allah di masa yang akan datang nantinya. Dan apabila aneuk-aneuk geutanyoe nyoe, ibu bapak, hana taintat bak dayah, hana taintat bak balai pengajian, sikula hana tajok, kan ileumèe donya tan tajok, ileumèe akhirat tan tapeutuntut, maka yakinlah sekarang bahwa kita sedang membesarkan bukan hanya sekedar seorang manusia, yang namun sedang kita besarkan seorang manusia yang menghancurkan agama Islam singoh óh watèe akhé. Lagèe nyan. Maka seubeutôi jih, ureueng nyang tem, ureueng chik nyang tem didik aneuk bak agama, dua manfaat yang mereka dapatkan. Yang pertama, lepas kewajibannya di pengadilan Allah. Yang kedua, ya, sebagai orang tua, wajib kita memberikan pendidikan kepada anak. Yang kedua, tanyoe tanpa tasadari, bang, sedang kita tanam benteng-benteng agama yang tukang peukong agama di masa yang akan datang. Lagèe nyan. Apabila aneuk tanyoe singoh, ibu bapak tuan bandum, jeuet keu gubernur, gubernur yang nantinya ia mempunyai ilmu agama. Jeuet keu kapolsek, kapolsek nyang na agama. Jeuet keu danramil, danramil nyang na agama. Jeuet keu polisi, polisi nyang na agama. Ureueng nyang na agama di batinnya, dia akan takut kepada Tuhannya. Lagèe nyan. Bukan takut kepada atasannya. Bukan takut bak atasan. Bahkan di ketika bak teumpat ramé tanyoe yo keu Tuhan, bak teumpat sepi hana yo keu Tuhan, hana roh nyoe aneuk tanyoe singoh. Di ketika jeuet keu polisi, jeuet keu satlantas, ketika ingin disogok, hai tem. Hana sép ngon péng 150 ribèe. Hai tem cok péng, pakon? Karena dia yakin ketika dia mengambil uang itu, Allah sedang menilik dan memperhatikannya. Nyoe maka jipeureulèe ileumèe agama nyoe. Supaya takut dia kepada Tuhan. Bukankah takwa menguatkan iman dan takwa? Takwa itu, ibu bapak, merasa diri kita itu dikontrol oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada rasa takutnya kita kepada Tuhan. Dasarnya apa? Ilmu. Kalau tak ada ilmu, mustahil seseorang itu bisa takwa. Mustahil. Han tatusoe Tuhan, kiban takot tanyoe keu Tuhan. Tak tahu kita bagaimana azab Allah, bagaimana kita takut kepada neraka Allah. Lagèe nyan. Maka ilmu. Maka nyoe ibu-ibu, adik-adik lôn tuan ban bandum, bak malam nyoe, nyoe murid-murid, santriwan dan santriwati, adak jeuet, adak jeuet. Unoe. Ajarkan atau semuda ya intat aneuk muda ya intat, ya intat, ya intat. Hai tem jak beuet. Dok sigoe. Bèk tapaksa hana jak beuet. Bèk lé kajak uroe nyoe ujeuen. Bèk lagèe nyan. Sayang tanyoe keu aneuk, Teungku. Sayang keu aneuk soe han sayang. Tapi tanpa kita sadar, ya kan? Tanpa tanyoe sadar, ketika tapeupré siuroe, nyan ka mulai keu dua uroe. Ketika ka dua uroe, keu lhèe, nyoe ka keu lhèe ka mangat aju-aju. Ya nyan. Jak sikula tayue. Jak beuet tayue. Jak sikula keupeue? Supaya seulamat aneuk tanyoe di donya inoe. Jak beuet keupeue? Supaya seulamat aneuk di akhirat singoh. Jak sikula bèk sampai ipeungeut jih dek gob. Tajok bak beuet keupeue? Bèk sampai jih ipeungeut gob. Udép mah dua mantong, meunyoe kon tanyoe peungeut gob, gob peungeut tanyoe, nyan dong. Dua dong. Pakiban cara aneuk tanyoe bèk roh bandua? Keunong peungeut kon, nyang tukang peungeut kon. Kiban cara? Jok ileumèe agama dan ilmu dunia. Kalau jak sikula mantong hana jak beuet, ijih hana iteumé ipeungeut lé gob. Gob ma igapu ban saboh alam ah. Kon ureueng biasa, toh ipeungeut pimpinan-pimpinan pesantren ipeungeut. Kalau jak beuet mantong sikula hana, ijih hai tem peungeut gob, yo keu Tuhan, i gob lilén ipasoe lam jakong jih. Nyoe masalah jih nyoe tu. Maka jak sikula itu butuh. Kemudian lheueh nyan jak beuet pi peureulée. Jangan mengandalkan satu sisi. Lagée nyan, "Man aradad dunya fa alaihi bil ilmi." Siapa yang ingin bahagia di dunia, maka dia harus mempunyai ilmu. "Wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi." Soe mantong yang ingin bahagia di akhirat, mesti dia mempunyai ilmu. "Wa man aradahuma." Soe yang ingin bahagia di kedua alam nyoe, alam dunia yang sedang kita duduki sekarang, alam akhirah yang sedang menanti kedatangan kita, fa alaihi bil ilmi, maka hendaklah dia mempunyai ilmu. Oke, dan maka jih kakak abang tuan bandum, apapun jeuet aneuk tanyoe singoh, boleh dia menjadi pengusaha, tapi pengusaha ketika itu yang mereka takut kepada Allah karena dasar ilmu agama yang ditanamkan oleh orang tua mereka. Aneuk tanyoe jeuet keu rektor, rektor yang takut keu Tuhan, hana teurimong suap. Aneuk tanyoe singoh jeuet keu pejabat, pejabat yang di mana dasarnya itu ilmu agama. Ketika ilmu agama di batinnya, maka dia akan suka menengok tentang ilmu keagamaan. Bukan maknanya ilmu dunia mereka tinggalkan. Tanyoe bék pisik cit pikiran tanyoe, bék sempit. Bék seolah-olah meunyoe ka teungku kon han keu donya. Donya nyoe teumpat udeb tanyoe. Bukankah dunia ini tempat kita berniaga untuk kita sampai kepada Allah nantinya? Bék teubayang tanyoe meunyoe teungku meugeureupeue-geureupeue keu, meuija-ija kong keu lagée nyan. Jadi kalau teungku meuija kong, meugeureupeue-geureupeue, soe tukang patéh, paki seumeubeuet, yo gob. Na teungku meugeureupeue ôk lagée ôk nini pelet. Meuija kong, keunong bajée piyama ka teupriek-teupriek, ilakée seumeubeuet, ék tabi seumeubeuet. Han. Takot kon seumeubeuet aneuk tanyoe, ipajoh aneuk tanyoe. Maka teungku peureulée beugleh cit. Nyoe adék-adék lôn tuan. Tanyoe teungku peureulée beugleh. Steady nyan beuna. Keupeue? Kon untuk sombong, agar mudah kita salurkan ilmu pengetahuan yang ada pada diri kita untuk orang lain. Lagée nyan. Ikat nyoe kadang-kadang teubayang peue alam nyoe laju babeuet na jeulaih doh, hana masa depan, hana masa depan, aneuk nyang hana masa depan teungku. Masa depan kita seorang mukmin itu bukan hari esok dan lusa. Bukan tahun depan dan 10 tahun ke depan. Itu bukan masa depan, itu masa tua. Nyan masa tuha. Adak lé tahan gata meunyoe tuha keupeue adak ai. Ya kan? Lampôh sawét luwah peuté na dua boh udeb ka nyek, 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 nyek lagée nyan. Maka peue lam? Bukan itu masa depan, kakak. Kon nyan masa depan. Masa depan seorang mukmin tak lain adalah alam barzakh. Cerahkah masa depannya di alam barzakh ataupun tidak? Itu masa depan kita. Nyoe udeb lam donya nyoe bang kon. Saboh nyang tapreh maté. Nyan saboh kita ganti. Oh, lôn teungoh meutunangan, teungku teungoh kupreh uroe ha. Nyan kon preh uroe ha, dang-dang tapreh maté, trok uroe ha. Geuh nyan, nyang tapreh saboh maté. Di keutika tanyoe sidroe mak singoh maté, adakah berkeinginan lam batin tanyoe nyoe aneuk-aneuk tanyoe nyang jeuet keu imum tanyoe jih seumayang manyét singoh? Na tertanam dalam batin kalian, kalau seandainya aneuk lôn singoh nyoe ka teukeudi maté lôn singoh, ijih nyang tukang baca Quran bak kubu lôn, kemudian dia yang nanti yang mengimami salat jenazahku, dia yang memandikan jenazahku, dia yang mengkafani jenazahku, adakah teuingat tanyoe keunan? Hana, nyang teuingat tanyoe peue? Nyoe kujok bak beuet aneuk beucarông, aneuk lôn baca Quran. Kemudian beucarông pidato, singoh ukeue, singoh mangat udeb i. Yo lé gob inan, yo lé gob deh. Lé péng i. Nyang keunan lam ulée tanyoe péng, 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 péng. Maka di ketika anak tak lewat, kecewa kita. Ketika aneuk tanyoe hana jeuet beuet, kecewa tanyoe. Sebab kon yang tujuan dasar kita antat aneuk jak beuet nyoe untuk melepaskan kewajiban kita sebagai orang tua dan menjadi penolong bagi kita ketika trok bak saboh masa dan bak saboh tempat yang hana bantuan lain bak tempat dan masa yang selain bantuan aneuk geutanyoe nyan. Uwais Al-Qarni yang mereka bikin drama tadinya. Uwais Al-Qarni nyoe ibu bapak seorang sahabat, digelar dengan sahabat walaupun beliau tak pernah bertemu Rasulullah. Di alam zahir, Uwais Al-Qarni bukan sahabatku. Tapi di alam roh, dia adalah sahabat dekatku. Itu Uwais Al-Qarni. Sebab nyang ipeugah sahabat Nabi beumeurumpok ngon Nabi. Sementara Uwais Al-Qarni tak pernah bertemu Rasul. Pakon? Karena dia selalu menjaga ibundanya. Kenapa dia menjaga ibundanya? Pakon? Karena Uwais Al-Qarni tahu betul keberkahan yang paling besar bagi seorang anak itu adalah ibunda tercintanya. Maka dari nyan bisa jeuet pelajaran bagi tanyoe, Bang. Hana peue tamita keuramat, ideh tajak keuramat keunoe, tajak bak kubu jih, tajak bak tunggong, tajak bak kubu. Na nyang paleng keuramat di rumoh tanyoe toh, mak ngon ayah tanyoe. Contoh, Uwais Al-Qarni, beliau tak dapat menjumpai Rasul. Pakon? Karena bak geupeutimang mak geuh nyan. Wab geupeutimang mak, Rasul geukheun bak Saidina Umar, "Umar, bila nanti kau sampai kampung Qarnain, ada nama seorang pemuda yang bernama Uwais Al-Qarni, minta kepadamu untuk didoakan. Minta kepadanya untuk engkau didoakan, karena doanya diijabah oleh Allah." Nabi tak pernah bertemu dengan beliau secara zahir. Namun batin Nabi selalu bertemu dengan Uwais Al-Qarni. Nyoe keuh bedanya seorang yang memang ka trok bak martabat nyoe. Nyan, Uwais Al-Qarni nyoe, ibu bapak, ibunya ingin pergi haji. Nak, bak saboh malam mak geuh nyan meulumpoe. Saboh riwayat peugah meunan. Meunyoe kon, geukon mati. Geuh nyan éh ngon mak geuh nyan. Geuh nyan geuéh ngon mak geuh nyan tadi. Nyoe sambong cerita aneuk miet bunoe. Bunoe kon cerita aneuk miet na trok lom jih bunoe kon pedagang peunan jih masyarakat Yaman bunoe, orang Yaman bunoe macam tu kerja kudu nyoe hana Yaman-Yaman lé. Nyoe kutu Aceh Selatan tu. Oke dah. Emang mantap juga tadi itu anak-anak ya. Ah, dah. Bak saboh malam Uwais Al-Qarni sedang tertidur dengan ibundanya. Teungoh-teungoh, teungoh malam meulumpoe teuk mak watée nyan geukalon Ka'bah lé mak. Itu setelah peninggalan Rasulullah. Meulumpoe mak Uwais Al-Qarni geukalon Ka'bah lam lumpoe geuh nyan. Teujaga mak Uwais Al-Qarni watée nyan. Teujaga mak Uwais Al-Qarni. Itu di Madinah ketika itu. Lagée nyan ibu bapak teujaga, Uwais Al-Qarni pih jaga. Kenapa, Mak? Nak, ibu bermimpi nak menengok Ka'bah meutuwah. Hawa that rasa hati mak keuneuk jak u Ka'bah meutuwah. Tapi karena péng tanyoe hana, kendaraan tanyoe tan, malah ka keuh lagée nyoe mantong jeuet deuh lam lumpoe dong meutuwah. Alhamdulillah Allah sayang bak lôn meutuwah, geupeudeuh lam lumpoe lôn Ka'bah. Geukheun lé Uwais Al-Qarni watée nyan, "Mak, malam nyoe mak éh ju ilée. Singoh beungoh beurangkat tanyoe tajak kalon Ka'bah." Ngon peue tajak meutuwah? Mak, urusan mak teungeut. Nyang urusan jak lôn. Teungeut mak bunoe. Selesai salat subuh ketika itu Uwais Al-Qarni magun. Sebab geuh nyan magun mandum geuh nyan. Kon inong, agam Uwais Al-Qarni nyan. Tapi diuseuha mak luar biasa. Dipaté bu, tungkoh bu, watée nyan kalau istilah tanyoe, peugöt lam paté, kemudian geupeugöt ambong, ambong untuk cok likot, untuk peuduek ie likot, geutingku mak geuh nyan geupeuduek ie likot, geugulam. Selesai salat subuh ibu bapak berangkat, lebih kurang 500 kilometer. Geugulam mak geuh nyan geuteuk peudeuh Ka'bah. Item aneuk tanyoe. Banda Aceh, Aceh Selatan, ujong Aceh Selatan. Ngon gaki. Aneuk tanyoe item. Jangankan jak gulam tanyoe ot nan, tayue antri ubat bak Zainal Abidin mantong kadang-kadang meunyek-nyek aneuk tanyoe. Mak, mak, na meuantri dong, mak, dong tak sibuk dong, mak, kong peulaén nyoe, bloe leumo, mak, kalau lagu-lagu, dak tahu uroe nyoe, ya, kalau leumo, mak, di awak nyan teuk, nyan teuk di hana duit dong, teuk, hana jadi cok leumo, jadi cok leumo, hana péng jinoe, mak. Watée takheun watée nyan. Seolah-olah watée nyan kon han tatem peungon mak tanyoe karena na ureueng bloe leumo. Seolah-olah kon meuyum that leumo tanyoe ngon mak tanyoe. Padahai awai taturi leumo nyan karena mak tanyoe, meunyoe tan mak tanyoe leumo taturi. Itu Uwais Al-Qarni. Kenapa mereka begitu sayang, dia begitu sayang kepada anaknya? Kenapa begitu cinta kepada ibunya? Karena didasari dengan ilmu yang luar biasa pada diri seorang Uwais Al-Qarni. Keberkahan dari seorang ibu. Selalu geumeudoa mak watée nyan bak aneuk Uwais Al-Qarni, "Ya Allah, berkahilah anakku, ya Allah. Beudôh beungoh berkahi anakku, ya Allah. Beungoh singoh berkahi anakku, ya Allah." keberkahan selalu tercurahkan kepada Uwais Al-Qarni, sampai-sampai Uwais Al-Qarni nyoe, ibu bapak lôn tuan ban bandum, yaitu diangkat menjadi sahabat Rasulullah walau tak pernah bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi sahabat batiniyah. Nah, meunan. Dah ya? Nyoe nyang lôn peugah nyoe keupeue? Untuk aneuk-aneuk tanyoe nyoe. Bék reuncana taintat bak dayah aneuk supaya aneuk nyoe mudah kehidupannya di depan. Tentang kehidupan mangat ngon hana mangat ukeue singoh hana payah tapike lé tanyoe. Ka lheueh geukheun lé Allah Taala nyan jaminan lôn. Raseuki nyan jaminan Allah Taala. Meunyoe nyan ka na jaminan, hana payah taseumiké lé. Cuman tanyoe mita jalan. Aneuk-aneuk tanyoe, taintat bak dayah, taintat. Ha, lagée nyan. Nah, ya. Kemudian watée lheueh taintat bak dayah, bék kamoe i dayah inoe kamoe peurunoe kitab, awak nyoe peurunoe sulet di rumoh. Ngon cara bagaimana? Kalian berbohong dengan suami kalian. Inong sulet bak lakoe, lakoe sulet bak inong. Ngon wab nyan, ibu bapak, anak kita akan menjadi generasi pembohong di masa yang akan datang. Sebab geukheun meunoe, "Lisanul hal afsahu min lisanil maqal." Perbuatan, keadaan itu lebih berpengaruh dibandingkan ucapan. Maka lam agama tanyoe, ibu bapak, ya, hana geubi mupake dikeue aneuk. Walaupun teungoh beungéh tanyoe keu lakoe, ikeue aneuk bék peuteun, gusuk dada. Teungoh mangat dah mupake ngon lakoe tanyoe, ayah kah, ngon lakoe tanyoe. Lakoe tanyoe nek kah. Mak kah jawai dah mak kah. Nek kah meurandong dah kata ya. Ya kah. Mak kah. Iwoe aneuk tanyoe sikula. Assalamualaikum. Piôh lé. Peugah bak ayah, enteuk tasambong lom. Salam, ka piôh ju. Ka gantoe bajée bagah-bagah neuk, ka tamong ju bak dapu, ka jak bak dapu, ka pajoh bu bagah-bagah, lheueh nyan teuk ka manoe, ka jak beuet ju. Awai that mantong mak, uroe nyoe beuawai ka jak mak na utang wayah ka piôh tu. Ka ijak beuet aneuk hôi aneuk, ka ijak beuet aneuk hôi ayah, ayah. Keunoe lé, keunoe habéh dah bunoe. Nyang toh bunoe ayah ngah. Mak ngah, nek ngah. Oke, ya. Di ketika seorang ibu dan ayah ketika bertengkar di depan anaknya, anaknya yang bisa ketika itu cuman menguraikan air mata, menangis. Dalam tangisan nyoe, sidroe aneuk sudah terdidik untuk menjadi generasi nantinya tukang mupake di masa nyang ukeue. Maka bék ikeue aneuk. Sulet bék ikeue aneuk. Nyoe kadang-kadang cit ipeurunoe ma aneuk ilong. Nyoe peugah-peugah bak ayah kah mak jak buh. Nyoe meunyoe kah peugah bak mak kah tu, bak ayah kah tu, habéh mak. Meunyoe itanyong lé ayah kah tu, hôi jak mak kah, hana ijak saho kah peugah buh. Tapeurunoe aneuk tanyoe sulet. Jujur. Ha. Bék sulet. Hiasilah berusaha setiap harinya, berusahalah kita itu untuk berlaku jujur. Untuk berlaku jujur. Berusaha untuk berlaku jujur. Keupeue? Agar ibu bapak kita bisa meneladani akhlak Rasulullah, akhlak Rasulullah dan sifatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, yang sering lôn sampaikan, na lhée boh sulet nyan yang dibenarkan dalam syariat. Ada tiga bohong itu. Boleh. Nyoe adik-adik dah. Apa dah jadi? Jak jadi. Tima jeuet, gayueng jeuet. Asai kana. Cok ju nyoe ilée, nyang kana cok ju. Ah, pagab nyang beulah jih ilée. Jih ka meulai budoh-budoh beulah deh. Bak jurông ju ilée pagab. Dari deh, sawok keunoe. Paih lagée dah sawok eungkot lalu urang dah. Tapagab wak itu bi. Nyoe siteungoh preh nyoe nyan tawoe ju, habéh cok teudekat tawoe ju. Itu mah adanya. Halo. Aja aja deh. Jadi hana payah tuléh nan lom. Meunyoe na kotak-kotak laén, guni-guni jeuet. Lé jeuet. Kalau guni, lé jeuet. Guni. Guni jeuet. Tanya je. Tanya je. Lagi je deh, orang agama. Bék tinggai, meusidroe bék tinggai. Peurata. Tanya ju. Bocil jangan, nanti marah ibunya nanti. Ayolah, jalan terus. Abék lah keunan mandum, lah Nabi oh. Ya, ya, ya. As-sadaqatu tamna'u maitatas su'. Sedekah itu mampu menjaga orang yang bersedekah mati dalam keadaan kafir. Mati dalam keadaan tak membawa iman. Jak ju, jak ju. Jak. Bak pimpinan bèk lé. Nyan cit kan? Jak ju, jak ju, jak. Ya. Nanti meunyoe trok kotak bak binéh ngon tanyoe, ikalon ho laén, nyan hana peue peukara lé, hana berarti. Bèk trét-trét lam kotak inan malèe kau. Itu kan muphom ji. Oke, dah. Nyan hana. Aneuk ureueng Aceh tu beutôi hana kriet, mah hana peue tajok. Péng 10 rubèe rukok hana tajok keunan bak awai lom. Meumeurujoh-rujoh tu i babah rumoh tu. Nyan lôn lanjut ilèe lôn preh nyoe, lôn kalon soe nyang hana jok. Hanya ibu-ibu nyang na 2 rubèe jok 2 rubèe, nyang na 3 rubèe jok 3 rubèe. Cit hana sapeue na kiban tu bu, culok-culok nyan kalau kotak. Meuteuoh na tajok, akhirnya. Ngai tipu lengon na tajok. Itanyoe bèk katan tanyoe hana seumangat gob. Alah, ilôn hana, bèk lagèe nyan. Walaupun hana, kurek je lipot tu, culok ju keunan. Walaupun hana. Jadi, ngon di sampéng hana jok malèe. Yuk, iji kon bak piléh kurusi, ndang na politik, inan na ci. Maju, dah maju. Na 2 rubèe jok 2 rubèe, na 5 rubèe jok 5 rubèe, na 10 rubèe jok 10 rubèe. Lôn hana ikhlas 10 rubèe, Teungku, nyang ikhlas 1 rubèe, Teungku. Toh gèt lôn jok 10 rubèe hana ikhlas daripada 1 rubèe ikhlas. Toh gèt, Teungku, ah. Gèt 10 rubèe jok. Mah hana ikhlas, bak bèk ikhlas, hei. Di kampung hana peureulèe ikhlas awak nyoe, peureulèe péng awak nyoe. Jok. Jok, 10 rubèe. Nak nyek-nyek dah, jok. Ma meunyoe hana ikhlas lôn jok, na pahala, Teungku? Na. Pahala peue? Pahala lawan kriet. Tapi nyang paleng gèt tajok ju 11 rubèe, 1 rubèe ikhlas, 10 rubèe hana ikhlas, gèt ju ah. Nyan cit paih diberi paih ah. Ya, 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 ya. Man Teungku, hana Teungku jok, Teungku, kupakat kamoe, meunyoe keudua hana Teungku jok. Oh, jih dah. Lôn na malu péng pih hana, kadang mudah-mudahan hana. Meunyoe na, cuma ku hana umpung rugoe tu. Alah, na tu na dia. Hana nyisai mata pakat tu. Pian ada. Siapa? Rukok ayo buat jua. Dah rukok, Pak. Ayo. Coba ya. So, ho, ho, kau lagi tadi. Ya, ya. Ini ada dapat kan? Ada matanya, ada Pak Haji. Pak Haji. Coba. Laju, laju deh, laju deh. Bèk tinggai deh, bèk tinggai. Na balè bak ujong jih, Pak, nyang na lampu jih, nyang sang awak gak-gak tu. Nyang le dah. Jatah dah. Bak jalan. Pokok eh jalan teubiet pagar. Jangan kendor, jangan kasih kendor. Ayah, aju. Nyan ingat boh, nyang lôn peuingat bunoe bèk malèe syedara. Meunyoe teukeudi ka trép takotak, hana ikalon keunan, minah ju ho laén. Dah, coba. Jadi, ya Allah. Nyoe iwoe kotak dah woe dah nyoe. Nyoe ka paih hana trép lé nyoe. Lé boh teuk, teuk ateueh. Dek na, dek. Cuba, dek, kalau na péng ni, ya. Ni. Hana tuwoe, weh, geutanyoe. Keu mawah, oh. Kon meurubée laju. Ayo, brok dak tangka laju dulu. Semangat. Aduh. Ayo. Nah, nyang nyoe ikeu hana peue lakée, oh. Walat-walat, oh, ni. Ni, dek. Jangan, dek. Ada, ha, coba, coba, ayo. Nyang kali kena juga lah. Tengok bagah. Peuleueh ju kotak bak awak, peuleueh ju kotak bak awak. Ha, peuleueh ju. Peuleueh ju kotak bawah, mé-mé ju. Ah, kalon-kalon dah ke samping. Bèk nanti gadôh lam jilbab. Ayut ayo. Ayo, mana, mana? Sebab nyoe awak nyoe tamong hana mungkin. Lam kawan-kawan awak inong. Peuleueh ju bak awak inong-inong, ah. Ah, gitu. Peuleueh ju bak awak inong-inong. Opor-opor ju kak, opor-opor ju kak. Bèk sampai teubiet blah jih kotak soh tu. Lôn ayut dak lôn di bidang nyan. Ayut dak lôn nyoe donya laén dak jinoe. Keureuja hai dak mita jinoe, nyang mudah ju ilèe. Nyang deuh. Hai balè. Ah, cuba, cuba, ka nyoe ka. Ah, dalam agama tanyoe itu boleh kita berbohong di tiga keadaan. Nyang jeuet meusulét. Itanyoe kan, bila seandainya jujur menyakiti hati orang lain, itu tak boleh juga. Kalau jujur itu nantinya, kalau bohong itu tak merugikan orang lain. Sebab na lhèe boh sulét nyang geubi dalam agama nyoe, na nyoe kan, supaya enteuk bèk seolah-olah enteuk kan beujujur-jujur mandum. Bèk cit lagèe nyan. Na nyang masa-masa tanyoe nyoe ibu bapak nyoe jeuet tameusulét. Pat. Yang pertama, boleh seorang istri berbohong kepada suaminya apabila dia dibelikan pakaian yang tidak dia sukai, kemudian untuk peuseunang até lakoe, inong jeuet sulét. Lagèe nyan. Jeuet sulét inong bak lakoe di bidang pakaian. Lakoe tanyoe ibloe bajèe di Banda Aceh. Jadi, li ibloe bak keudè nan ipuwoe bak tanyoe. Kalon jak ngon moto, lakoe jak ngon Honda, ikalon bak patung nan gab, tak rasa igèt, tak bak mata. Kan nyan? Itu piôh bak keudè kheun ju. Bang, nyang bajèe model lagèe nyoe, bang, nomor XXL na. Untuk soe, bang? Untuk kak di rumoh. Raya that badan ni, bang. Seudang gèt ni, le dak pajoh bu kak kak. Seunang até. Sebab rata-rata tanyoe aneuk ureueng Aceh, lakoe ubit inong tumbon. Jikalon rata-rata. Aléh pakon jeuet pijuet lakoe lé menderita kadang-kadang. Anda tu'oh jih ya. Rap rata-rata. Tapi nampak ikon 85% memang gab inong cipati. Cikadon tumbon. Nyan nyoe meunyoe inong tumbon-tumbon jeuet peusiap grek ju saboh-saboh. Untuk tatulak jih singoh. Hai tatingku jih. Itanyoe 50 kilo, iji 95. Nyan dah keuneuk tingku. Lagèe keunong bakong peuet bak dah tingku jih. Maju-maju atlet dah nyoe. Jadi kiban cit, bloe grek ju saboh. Ah, grek baru. Peuduek ju bak samping nan, bak samping peue tadi? Bak samping pintu. Grek baru. Teungoh meunyoe AI tinggai cok jih teumpo badan nyan tulak. Nah, trép jih. Jadi beuna persiapan tanyoe. Dah ya. Seorang suami membeli pakaian untuk istrinya, kemudian warna yang dia beli istri nggak suka. Tanyoe hana galak, sebab kan walaupun tanyoe lakoe ngon inong nyang ka trép sajan tinggai, nyang namun selera tanyoe tetap berbeda. Tanyoe ka tarasa, bang. Até jak, umpama bak keudè jak bloe bajèe, bak tanyoe itanyong. Tapi nyang ata jih tak imitasi. Cuba kalau na ayah nyoe lagak, ayah nyoe lagak, oh nyoe lagak, tapeugah bèk nyan nyang nyoe kacok. Iji tanyong bak tanyoe, nyoe keupeue ikeu ni. Iji tanyong bak tanyoe, tatanyong hana ideungoe. Hana taseuôt enteuk payah cit. Cuba perhati wei dau. Hai, nyang nyoe peue nyang nyoe, tu lagak bak ayah, ayah, lagak, ayah, nyoe peue bang, nyang nyoe peue nyang nyoe, bang. Nyang tu lagak bang, bang. Tapeugah nyang nyoe, nyoe kureueng gèt, bang, oi. Nyoe tapeugah nyang nyoe ka kureueng gèt. Ilôn hana paih nyang nyoe dah, keupeue nyang nyoe, nyang nyoe lagak. Ka tapeugah itanyoe hai deungoe. Padahai itanyoe, nyang nyoe peue nyang nyoe, bang? Teuseurah bak kah. Nyoe, nyoe, nyoe. Hak teuseurah bak kah pih salah, tapeugah pih salah. Nyang keu ureueng inong nyan diciptakan dari tulang nyang bengkok. Hana peue tapeutupat patah. Meunyoe tapeuturot bengkok aju-aju. Meunyoe ka tata bengkok jeuet keu mata kawé, tanyoe nyang jeuet keu eumpeuen. Jadi kiban cit peuteun-peuteun dong. Cit ka lagèe nyan jih. Cit lagèe nyan ngon awak inong. Cit lagèe nyan. Jadi meunurot nyan ju. Ya kan? Ibloe lé lakoe tanyoe sulop ngon bajèe leungkap. Wah, ipasoe lam plastik, ditumpom ikeue tanyoe, nyoe dek bajèe untuk kah. Galak that bang kalon. Lagèe nyan tabuka warna mirah mandum. Ukuran nyoe tadong lam uroe salala gok ikalon. Salala gok ikalon. Itanyoe paleng alergi keu warna mirah. Jibloe sulop, sulop cingkrek nah. Lagèe nyoe tanyoe hantom tasôk sulop nyan ngon Swallow tajak. Ukuran tapak Swallow siblah habéh na mandum. Meunan brat siblah hai. Meunan pajoh brat siblah. Hana keudong sporing. Ibloe nyang meujingkrek lagèe nyoe. Tajak lagèe nyoe, lagèe nyoe tanyoe. Lan lagèe sudah bodoh. Itanyoe hana galak, sakét, nyang kiban. Bèk inan tapeugah inan bèk jujur. Hana keupeue lôn sôk itanyoe. Ka item bloe, meunyoe teukeudi tanyoe jujur, weueh até lakoe. Jadi kiban cit, galak kah? Galak, takheun. Galak tak lôn bang, hana lôn bajèe mirah lagèe nyoe, göt laén lôn kalau hana cit lagèe nyoe. Memang lagak dak bajèe nyoe bang. Padum bang bloe bang? 600 rubèe. Oh mak, lagak ija bang. 600 rubèe meunyoe bang lôn meuteumé 14 oh lah bang. Kan? Jeuet. Pakèk ju. Sulop cingkrek ah pakèk ju, tipak ju, meureumpok mangat bagah patah cingkrek ih. Ha, geuh nyan. Jadi geuh nyan jipakèk ju. Boleh kita berbohong dan boleh juga bohongnya seorang suami kepada istri atas kesilapan daripada istri, apapun bentuknya. Baik enteuk kadang ibloe bajèe tanyoe nyang hana galak tanyoe peugah ju galak. Baik kadang enteuk itagun makanan nyang hana sesuai ngon selera tanyoe galak ju takheun. Itanyoe hana lôt gulèe yé, kuah yé. Ijih itagun kuah yé meugapu. Meugapu. Ukuran kuah aja tablender lom. Peuduek ateueh meja na ikalon, nyang peuneuk kalon kuah yé beu-beu até dia. Dari nek lôn hai pajoh yé nyoe ka bak lôn pajoh yé. Mandang-mandang. Nyang kiban tunggu, paksa ju pajoh biu. Walaupun tanyoe hana galak peuteun, meubeu até, kai teubiet uet lom. Oh. Mangat kuah bang, mangat tak kuah. Siumu udép lôn hantom kupajoh kuah seumangat nyoe. Ya ju, paksa. Boleh kita berbohong. Boleh kita berbohong untuk memperbaiki dua orang yang bersengketa. Lakoe ngon peurumoh teungoh mupake jih tadong teungoh. Tapeusulet-sulet bandua jeuet. Tapeugah sinyoe laén, tapeugah bak sijih laén, tujuan tanyoe untuk tapeugét nyan hana masalah. Lagèe nyan. Maka jih tanyoe sidroe pemimpin boleh berbohong untuk memperbaiki rakyatnya. Ha, gaya jih untuk tapeugét nyoe. Sebab pakon? Tali silaturahmi lebih berguna, lebih bermanfaat. Untuk tapeugét dua-dua ureueng. Nyoe ureueng nyoe teungoh mupake ngon sinyoe, sinyoe teungoh mupake ngon sijih. Nyoe biasa mupake bak rubot tanoh. Lagèe nyan, meunyoe bisa dong teungoh, dong teungoh tanyoe. Meunyoe hana bisa dong teungoh, bèk jeuet keu lalat mirah ru. Pakon makcik mupake ngon jih makcik, nyang keu ka tanoh lôn disungkét aju biôh, itarek ju ipeugöt ju pageue blah nyan, ipeugöt pageue nyan, boh iti ju blah lôn, boh iti blah lôn. Nyang keu makcik iduek nyan lagèe nyan cit ngon jih, untuk kai minah keunoe makcik, meunyoe hana cit ngon lôn tiep uroe mupake ngon nyan makcik, cit ngon banci lôn keu jih makcik. Tapeusu'um teuma gob lom. Lagèe nyan, dong teungoh untuk tapeuaman. Boleh kita berbohong untuk memperbaiki dua orang yang bersengketa. Nyang keulhèe, boleh kita berbohong, yaitu untuk di mana menyelamatkan nyawa seseorang yang belum sampai hadnya untuk dibunuh. Itu boleh kita berbohong. Iplueng aneuk muda sidroe lam kama tanyoe, "Bang, bang, tulông lôn, bang. Bèk bang peugah-peugah lôn musoh inoe siat gèt. Musoh meunyoe teumpat éh." Ka jeuet. Kemudian lewat ureueng tuha imè parang. Ikheun bak tanyoe, "Na kakalon siga meunoe lewat inoe." "Pakon, Pak?" "Keuneuk kutak takui." "Pakon, Pak, tak, Pak?" "Boh pisang wak nyoe saboh sisi habéh pajoh." Saboh sisi pisang wak ikeuneuk tak taku. Nyan jeuet som. "Oh, hana deuh inoe, Pak, lam laôt ai langu bunoe, Pak." Bah langu ureueng tuha lam laôt dah. Lagèe nyan. Keupeue? Walaupun nyoe teuk tacok tamè bak keuchik untuk tapeuaman seulapeh ilèe. Lagèe nyan. Dah ya. Jadi boleh itu untuk berbohong demikian. Bohong untuk siat. Nyoe kon sulet Nabi. Nyoe ingat, Nabi hantom sulet. Soe nyang iktikeuet Nabi pernah sulet, kafir dia ketika itu. Ingat, nyoe akidah, bang. Nabi hantom sulet. Na cerita teungku, goh teungku, Nabi kemudian teungoh dong inan lewat sidroe aneuk muda, kemudian ilét lé sidroe ureueng, kemudian Nabi jiatrek u likot, geuatrek u likot, watèe nyan trok ureueng tuha geutanyong lé Nabi, bak Nabi, "Ya Muhammad, pernahkah, adakah engkau melihat tadi pemuda lewat di depanmu, Muhammad?" "Seulama kudong inoe hana." Nyan sulet peue jujur? Sulet peue jujur? Jujur, Pak, sulet. Nyan jujur. Seulama Nabi dong inoe hana. Inoe bunoe na. Muphom? Hana sulet Nabi. Nabi seumur hidupnya tak pernah berbohong. Maka digelar dengan Al-Amin, terpercaya. Nabi hantom tak meusulet. Dari hal yang paling kecil sekalipun, Nabi tak pernah berbohong. Dubnan. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ya, nyang kaya. Yang kedua, sifat Nabi itu siddiq, amanah. Bisa dipercaya, tak pernah mengingkari janjinya. Amanah. Ketika diberikan sesuatu, maka dia mempertanggungjawabkan sesuatu itu. Di ketika na pangkat dan jabatan, dia menyia-nyiakan pangkat dan jabatannya. Makanya peureulèe bak tanyoe, apabila tanyoe sidroe ayah, tanyoe mesti amanah, bang. Nyang ka geujok bak geutanyoe aneuk-aneuk lé Allah Taala, nyang ka geutitipkan peurumoh-peurumoh bak geutanyoe, nyang peurumoh nyoe akan tapeutanggung jaweueb singoh di hadapan Allah. Ini berupa amanah bagi kita. Jaga mereka baik-baik. Jangan kita khianati. Bèk khianat. Lagèe nyan. Bèk khianat. Meunyoe ka meujanji jak. Meunyoe jatah bayeue utang nyoe buleuen nyoe lôn bayeue. Meunyoe hana jak ilèe. Jangan khianat, jangan dusta keu dudoe-dudoe jih. Ha, dah ya. Kemudian Nabi itu bersifat dengan tabligh, menyampaikan. Itanyoe bang sebetulnya umat Nabi Muhammad kon mesti teungku menyampaikan. Soe mantong di antara tanyoe inoe nyang meunampak kemaksiatan, deuh keunan kemaksiatan, wajib menyampaikan. Kadang-kadang gak meu'en seulot, aneuk miet meu'en seulot, bèk ka meu'en seulot gam. Manyak ka mantong. Walaupun tanyoe ureueng meu'en seulot. Meurumpok ngon meu'en seulot. Peugah bak ureueng meu'en seulot, bèk ka meu'en. Mai bang, lôn laén. Laén. Bèk tapikir nyoe. Ban takalon gok meujudi beuteungku jak tam kon. Apabila tanyoe na inan bang, hana tatam, dua boh desya tanyoe. Desya meu'en, desya hana tatam saboh. Kan? Iazan leuho bak meuseujid, bak meunasah, atau pat laén. Tanyoe taseumayang, gob laén taseumayang. Pakat gob, walaupun tanyoe hana. Bèk tapikir tugaih pakat seumayang ngon teungku-teungku nyan kan. Wajéb pakat nyoe ibu bapak dan bandum. Tabligh, menyampaikan kepada orang yang benar, mengajak mereka atas kebenaran. Nyan hak tanyoe setiap umat Nabi Muhammad. Lakoe hana beutôi, pakat lé lakoe, peutrok lé inong. Bang, bang seumayang. Ilôn kuseumayang, bang. Bang seumayang. Peue urusan kah? Meunyoe kah ka seumayang, kah hana mantong syeuruga singoh. Meunyoe lôn hana seumayang, lôn tamong nuraka singoh. Beutôi. Tapi peureulèe bang teupeue pintoe syeuruga lôn yue tapak bang. Meunyoe bang tamong nuraka ngon pintoe lôn keudeh singoh, mai lôn ho kutamong. Bang seumayang. Meunyoe hana, pinah pintoe ka keunoe. Lagèe nyan. Jadi tabligh, menyampaikan. Hendaknya kita sebagai umat juga menyampaikan. Kalau na sidroe ngon tanyoe nyang hana muphom di bidang nyang tanyoe muphom, peutrok. Walaupun tanyoe kon teungku. Tanyoe na tajak majlis taklim. Tanyoe na tajak majlis taklim. Na taduek-duek bak pengajian. Tanyoe muphom. Na ngon tanyoe nyang silap buet, peutrok. Kon teungku kah ipeuna? Nyoe kon masalah teungku, masalah umat Nabi Muhammad. Dibebankan bagi tanyoe untuk tabligh, menyampaikan. Dan ingat, ketika kita menyampaikan, bila ureueng laén hana ipatéh, bèk beungéh. Sebab tugas tanyoe peutrok, kon memberikan hidayah. Yang memberikan hidayah itu hak prerogatif Allah. Jadi, ini tapakat gob jak majlis taklim. Hai tem pakat lom, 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 hai tem pakat lom. Bèk beungéh-beungéh. Jak masjid, jak majlis taklim. Singoh kujak. Minggu keu. Minggu keu dah pakat lom. Masjid, jak masjid. Minggu nyoe kan rencana. Hana meuteumé minggu nyoe dah, minggu keu. Minggu keu pakat lom, masjid, minggu nyoe masjid. Hana meuteumé cit. Minggu nyoe hana cit masjid, hana cit. Nyan bèk bosan, pakat ju. Bèk enteuk ban peuet minggu tapakat, bak bèk aja. Nyoe hana indah, Nabi mengajar bukan demikian. Itu dia. Maka kita itu ditugaskan mengajak. Bèk tapikir tamong syeuruga ngon tanyoe peunoh, han. Bèk, bèk, bèk nyoe. Kadang-kadang siteungoh ureueng kon bak hareuta mantong kadang-kadang bèk roh gob, bak seumayang bèk roh gob. Na cit model lagèe nyan. Bak bèk keu seumayang, bak bèk keu seumayang, peunoh nuraka ngon jih, bak bèk keu seumayang, bèk tahu ngon lam syeuruga, bèk keu seumayang. Trok bak nyan. Dengki. Na nyang iri, meunyoe teukeudi gob jak beuet. Kon iri beu jak beuet jih. Peue cit? Keupeue jak keu nyan na? Oh, bukan lu kalon. Peue jak? Tapi model lagèe nyan, bèk na sifeuet nyan bak tanyoe. Yo tanyoe keu seulamat gob, yo tanyoe keu carông gob, yo tanyoe keu laba gob, yo tanyoe keu meunang gob. Bèk na sifeuet nyan bak tanyoe. Maka yue peupakat. Meunyoe malém tanyoe, ai kon, alhamdulillah tapeurunoe nyang di barôh nyan. Meunyoe malém jih, inan teumpat tateumanyong. Meunyoe jih tamong syeuruga, tanyoe tamong nuraka, na pat ilakèe tulông singoh. Meunyoe tanyoe tamong syeuruga, kareuna jih sabe-sabe ngon tanyoe, na pat tajak mita singoh. Meunyoe jih mita-mita, meunyoe hana mita-mita, kiban tapeugèt. Kadang cit jih lam nuraka, tanyoe pih inan cit. Masa sabe-sabe takeumalon inoe cit kah? Oh, oh. Nyan tu. Nah, teuntèe nyoe. Bèk banyak pikir kamoe nyang kamoe kupiah-kupiah ka teuntèe tamong syeuruga, kalau teuntèe. Kadang cit kamoe lam nuraka, singoh awak nyan lam syeuruga, pat teupeue nyoe. Kan lagèe nyan. Di kamoe cuma menyampaikan kewajiban kamoe ka glah. Oh, kita tamong lam nuraka lé Allah Taala. Kiban tapeugèt maka inan kamoe. Meuteun dong. Dan nyan singoh, teupeue singoh. Tapi singoh meunyoe lôn tamong nuraka, singoh awak nyan tamong syeuruga, meunyoe deuh awak nyoe kalon, bèk awak nyoe kalon dong, bu. Awak nyoe bantu lôn, bu. Ibu-ibu, bapak-bapak, tem awak nyoe bantu lôn singoh lam nuraka singoh. Hana? Hana tem? Alhamdulillah. Lôn preh keu awak nyoe idéh singoh. Bèk singoh ban lewat lam syeuruga kalon, ai, teungku sama ceramah jih, weh. Bèk lagèe nyan, awak nyoe cok lôn, awak nyoe tulông lôn. Tem awak nyoe tulông singoh. Alhamdulillah. Tapi meunyoe lôn tamong syeuruga, awak nyoe tamong lam nuraka, mana teuntèe, bu? Paki lôn bantu ramé geuh nyoe, kan gapit-gapit mainan lagèe nyoe, mah. Nah. Pokoknya lôn preh keu awak nyoe singoh, insya Allah mudah-mudahan tamong lam syeuruga mantong. Meunyoe tamong lam nuraka singoh, tamong meungieng-meungieng, sabe-sabe tajong. Ai, teungku, teungku. Teungku peubuet inoe? Mai bang peubuet inoe? Kon nyan mak guna nyang singoh. Ai, teungku ceramah-ceramah keu kamoe, teungku, pakon apa nyoe? Kon pakon ma teungku nak bang nyek-nyek dah, bang. Inoe tanyoe. Ini tanyoe kon meungak glah tanyoe kon, ini tanyoe, tanyoe jih lé. Insya Allah glah tanyoe. Dah ya? Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, tabligh menyampaikan, sampaikanlah, sampaikan. Sampaikan, walaupun keadaan itu ibu bapak memburuk, tapi peucit apabila na nyang maksiat, sampaikan. Apabila na nyang silap ibadah, sampaikan. Tanyoe nyang di likot saf seumayang, teukeudi na syedara tanyoe ngon tanyoe teubuka gaki, peutrok, "Ah, makcik, gaki makcik teubuka, makcik." Ah, lagèe nyan jih. Oh, ikheun tanyoe sok malém teungku, nyan masalah sok malém peuteun keudroe tanyoe. Kon masalah sok malém. Tugas kita ketika itu tabligh, menyampaikan. Kemudian fatanah, umat Nabi nyoe beucerdik lagèe Nabi, beucerdik. Makna beucerdik peue? Meunyoe jeuet keu peumimpin, peumimpin nyang cerdik. Meunyoe jeuet keu teungku, teungku nyang cerdik. Meunyoe jeuet keu lakoe, lakoe nyang cerdik. Cerdik nyoe kiban, tahu betul dia paki cara menasehati orang. Bagaimana cara dia itu memasukkan sesuatu, keyakinan kepada seseorang. Iji tanyoe lagèe nyoe, bang. Hana mandum ureueng nyoe iji tapeutamong ngon lemah lembut. Na kadang-kadang payah tateunak sigoe-goe. Geuh nyan iji. Na kadang-kadang ureueng ngon tapeugah dong ka seumayang, singoh lam nuraka hai tateun. Gét. Nyan ka meunan seumayang ka jeuet dah. Na nyang model ka seumayang peuhan. Model ngon kacak sigoe. Na nyang model lagèe nyan. Maka jih kan beucarông lah ya, beucarông, beucerdiklah kita. Udép ah beucarông meunan lagèe nyan. Baik dalam beribadah maupun dalam bermuamalah. Beucerdek tanyoe beucarông. Bèk enteuk jeuet keu peunumpang tanyoe. Aneuk lôn sakét jeuet keu peunumpang, lôn paki tong jeuet teungku hôi mé teupir mé di lôn pokok lôn peunumpang. Han jeuet lagèe nyan cit jeuet keu peunumpang beutatu'oh cit. Watèe irém moto tamumat, meunyoe hana hanco idong. Udép ah beucarông. Kalau bahasa Gaza bèk ak. Hôi sabeng keunan ju. Wot lam lubang, lubang ju. Wah, hanjeuet lagèe nyan. Ban takalon na teukongan tamumat. Jadi walaupun jeuet keu makmum beucarông cit. Lagèe nyan. Hadirin ibu bapak tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nyoe patokan dasar daripada kita umat Nabi Muhammad, agar kita ibu bapak tuan ban bandum menjadikan Nabi Muhammad itu sebagai suri tauladan dan takwa akan menanti kita di kemudian hari. Takwa, rasa takutnya kita kepada Allah. Hidup terasa dikontrol oleh Allah, baik lam kawan ramé maupun kita sendiri-sendirian. Hidup itu rasa dikontrol, terasa dikontrol Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. sumbangan yang terkumpul dari ibu bapak umat Nabi Muhammad pada malam yang mulia nyoe berjumlah 1.252.000 rupiah. Oh kan, meuteumeung juta leubeh kan? Itu juga aku target dari ujong ni. 1.252.000 rupiah. Alhamdulillah. Ya Allah, ya Tuhanku, ngon beureukat Maulid Nabi nyoe, ya Allah, soe nyang jok seudeukah malam nyoe, neupeusaho, ya Allah, ngon Rasulullah singoh dalam syurga nyaron, ya Allah. Nyang hana jok, nyang hana jok, ya Allah, neupeusaho ngon ureueng nyang jok singoh di akhirat, ya Allah. Nyang jok meusaho ngon Nabi, nyang hana jok meusaho ngon ureueng nyang jok, maknai ngon Nabi jih. Ya, bèk u até awak nyoe. Nah, kamoe sadar kamoe, kamoe teupeue awak nyoe hana awak nyoe jok, hana peue tajok. Keuh batèe bisa tapéh, keuh hana peue. Ya kan? Keuh hana nyoe ie mata kadang ilée hana cit. Keuh batèe bisa tapéh, cok palèe péh. Hai item nyang 8 kilo, tacok 16 kilo. Kok buka? Dah ya, hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi momen memperingati Maulid Nabi nyoe, Ibu, teman-teman bandum abang, jadikanlah momen nyoe sebagai perubahan awal bagi kita untuk menuju umat yang lebih baik di masa yang akan datang. Meunyoe nangka nyoe tanyoe han teutem seumayang, pada seumayang, bang. Meunyoe nangka nyoe tanyoe umpama jih brôk akai, tapeugét-peugét. Meunyoe nangka nyoe mulai sulet, bang, nangka nyoe tanyoe na sulet-sulet, mulai kita perbaiki sedikit demi sedikit. Kemudian meunyoe nangka nyoe kadang tanyoe bagah beungèh, umpama jih bagah-bagah beungèh, cobalah biôh-biôh ibu bapak droe bandum ya, peukureueng rasa beungèh nyang biôh-biôh. Sifat ghadab itu tak baik bagi kita. Abang ibu droe bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, ilôn ka that lé nyoe, ka su'um that muka ka. Jadi kadang na silap lôn peugah haba, tupéh até, inoe lôn lakèe meu'ah, beurai that meu'ah. Ka ibu bapak peumeu'ah? Ada meudoa biôh dan tawoe ju. Pada karat ni tau. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Wa li jaddina li jaddatina li ustadzina wa li masyaikhina li jiranina li sahibina wa liman ahabba ilaina wa liman asa'a ilaina wa li ikhwanina wa li akhawatina li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bang Di. Bang Di. Demikianlah ceramah yang disampaikan oleh Teungku Ismail. Semoga dapat kita amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Saya selaku pembawa acara mohon undur diri. Mohon maaf apabila terdapat kesalahan. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.